Uyazi ukuthi wena nalo mthakashana owunyoko nisazoyikhokhela yonke lento eyenzakalayo. Nidla mina, nigqoka mina. Kodwa nginifake phansi kophahla lami. Khona kulobo umnyama ningigwaza ngemumva. Ubaba ucabanga ukuthi nami ngiyabandakanyeka kuyona yonke lento. Akukwazi ukuthi uma wakho agcwale la ekhaya asirekhode njalo wena ungazi. Makade ningazi nani nihlala la ekhaya nihlala naye mina ngithi ngizokwazi kanjani? Wena mfana ubona ndonke yami ungayibombuka mina. Usungiphosa inyongo yakho lona mfana. Uhlohla unyoko. Noma mhlawumbe wabona ukuthi sengutamatisi kakhulu ukuthi nginiyeke neniqhubeke niphile. Leli magadladla bayo nonyoko. Wancede wezwa kuthiwa ngiboshiwe ngisejele wamisa umsila. Usuzosebenzisa iy'mpimpi zakho lezi zamaphoyisa ngingaphinde ngiphume ejele. Baba usejele Sangula usejele imini umuntu owesizwe sama. Ngigqigqa ngehla nginyuka ngigcwele izulu lonke ngizama ukukukhipha ejele. Zama khuluma uyalazi iqiniso imini ubani umuntu wagqugquzela la ngaphandle wena usuphosa ithawula ukhala ngoshabalala. Angikwazi phina lokho mhlawumbe ubukwenza ngoba ubufuna ukufimfa information. Zama. Wafuna ukufimfa information kumina. Kahle kahle sengiyakubona uyafana noma wakho wena. Uyafana noma wakho ninto eyodwa. Ninto eyodwa. Nganendaba na wonke umuntu nendaba nani kuphela. Yazi ayikho angiyazi. Zama namanje mina uzabona isisebenzi. Emva kwayo yonke into esihlole kuyona namanje uzabona isisebenzi. Uzoma ngasohlangothini lamsangula kulento zama namanje. Vele kahle kahle vele ngilindele ngabe ngiqhubisa ngesibhamu ikhanda kumatha. Ngiqede ngawe hayi kusasa manje. Zama. Baba. Hawu. Akekho umuntu engithabe kuyena nje kalomndeni. Noma lento ayenzile khona into abambambe ngayo akekho. Phinda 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 ibambe lapho. Qamba amanga. Khululeka mntanami. Sesemaphethelweni manje. Masiqeda ngonina lo sizoba naye esidikini. Ngekusale ngisho indlebe eyawukhonjwa yakho mfana wami.